Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 5 tarík Februari 2025, buidbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Arkan raijjot Rohingyar honó nái hefazot. Rohingya ókkolore nizor farat nizore dibo hoi noder wafes Mog bagiye. Arkan raijjo Mimra cóorot farar zimmadaror moot. Arkan raijjo Mondu elahat Mog bagir fara beca óiye hoiye Mog bagiye. Hóboror tofsil. Arkan raijjot baki asé de Rohingya musolman ókkolor uore noya noya kanun ókkol zari gorí beca zulum ókkol gorí aiyér de yíanore Arkanor gorónor report mozin zana giyé de yíanor fúañtiyana Arkanor Budirong cóoror Rohingya cót foijjonto Bangladec lizai dibo hoi beca thiañ fucá ókkol usól gorédde yíanor fúañtiyana ar Malaysia lizai dibo hoiyóre yó beca beci thiañ ókkol Mog bagiye usól gorí aiyér de yíanore Arkanor report mozin zana giyé de yíanor fúañtiyana kissú Rohingyar dalal ókkol ó cámil asé de yíano zana giyé de yíanor fúañtiyana kissú Rohingyar namor alem ókkol ó Mog bagir loi mili ham gorí nizor koumore zulumot félai dedde asé hoiyóre yó Arkanor report mozin zana giyé de yíanor fúañtiyana Arkan raijjor Mondu elahat asé de Moulana Mofsud Sodi eggúa Mog bagir loi miliyóre aró endilla zimmadar ókkol Rohingya ókkol mili Rohingya koumor uore zulum gorí aiyér de yían ekkán beca perecanir hóbor hoiyóre Arkan report mozin zana giyé de yíanor fúañtiyana ehónor thaimor mazé beca beci Rohingya ókkolottún thiañ fucá loiyóre Malaysia lizai dibo hoiyóre zulum ókkol goríyóre aiyér de yó asé. Yían óiye de Arkan State report. Arkanor Mondu elahat asé de Rohingya musolman zetará begór boni giyói taráre wafes nizor farat nizor górot dibo hoi Mog bagir torfóttun elan gorí baade ehónor thaimor mazé wafes nizor zagat nizor górot nodedde yíanore Arkanor Mondur report mozin zana giyé de yíanor fúañtiyana Februarir 2 taríkor halotor mazé Mondu cóoror uttore asé de Rohingyar farar zimmadar ókkol loiyóre mocwara gorí aái baade ehónor thaimot tarár nizor farar mazé nizore wafes nodedde yíanolla buli Rohingya ókkol beca perecanit asé de yíanore yó Arkanor report mozin zana giyé de yíanor fúañtiyana Mondu cóorot asé de 1 lombor mahalda, 2 lombor, 3 lombor, 4 lombor mahaldar Rohingya ókkolore wafes lizai dibo hoi báfa sinta gorí baade ehónor thaimor mazé taráre wafes nizor farat nodedde yíanolla buli tará tákite beca muckilot fori giyé de yíanore yó report faa giyé. Yían óiye de Mondu Daily News report. Arkanor Mimra cóoror farar zimmadar ukáta ekzon Rohingyare kúb mariyóre mari félaiyé de yíanore Mimra cóorottún elan gorí aiccé de yó asé. Mari félaiyé de íbar nam óiye de U Monti Naim, 37 bosór. Februarir 1 tarík raitor 7 baijjé de thaimor mazé farat asé de saár duanor mazé saá hádde thaimor mazé nosiné de manúic uggúaye aiyóre kúb mari mari félaiyé hoiyóre yó Mimra cóorottún elan gorí aiccé de yó asé. Farar zimmadar zibár nam U Monti Naim asé, ibá ki husúri goijjé de, ibá ki zulum goijjé hoiyóre yó farar maincé báfa sinta ókkol gorí aiyér de yíanor fúañtiyana ibáre kiyólla maijjé hoiyóre, hone maijjé hoiyóre yó farailla manúic ehón dhorot ar sintat asé de yíanore yó DMG hóborot zanaiyóre aiccé de yíanor fúañtiyana íba Mog bagir fúañti, Mog bagiye banai diyé de uggúa zimmadar hoiyóre yó farar zimmadar ókkole elan gorí aiyér de yó asé. Yían óiye de DMG report. Arkanor Mondu cóororé Mog bagiye kobza gorí din din tará faáradari ókkol barái di aiyér hoiyóre Mog bagir torofóttun elan gorí aiyér dé yíanor fáñt yíana decítta ókkol aáza goitté, cánti gorí aáza gorí faribár torika loiyóre ham gorí zar hoiyóre Mog bagir torofóttun elan goríyore aiyér dé yó asé. Mondu cóorot becá-becí Rohingyar hátiyari dhaái ARSA ókkol lorasora gorédde asé hoiyóre Mog bagir torofóttun elan goríyore aiyér dé yíanor fáñt yíana din din Rohingyar hátiyari dhaáir uore Mog bagir dó Mog ókkole elzam ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Rohingya ókkol ehóno thaimor mazé Arkanor dhoorot asé, ar dhákottún Mog dhoorot asé hoiyóre din din Mog ókkolor torofóttun elan gorí ailé yó Mog bagiye Mogor uore cánti ókkol diyóre aiyér, Rohingyar uore zulum ókkol goríyore aiyí baade ehóno thaimot din din Rohingyar hátiyari dhaái ókkol Arkanot lorasora becá gorédde yíanolla bóli Mondu elakar mazé becá-becí sotto goríyore endilla faáradari ókkol diyé hoiyóre yó elan ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Yían óiye dé APM Newsor report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.